Wszystko wywąchasz z tych jabłek. Ja nie robię zdjęcia, ja kręcę. Aha. Ja nie widziałam, żeby kot tak robił. Muszę się babci Marysi spytać, czy koter tak robi. Ojej! Widziałaś to? Co koter robi? Jaka szczęśliwa. Ojej. Już pachniesz tymi jabłkami. A i tu pełno kłaków jest. Trzeba później dobrze opłukać, jak się będzie jadło. Pełno kłaków. No. Nie wolno kocich jabłek dotykać. Nie. Nie. Nagrałaś to? No, jeszcze raz spróbuj. A ja wezmę sobie jedno. Nie! A ty zołzo. Michałowi później puść.